My people, e don still happen again o. Judy Austin jealously attack May Edochie on Yul Edochie online service wey dey hold today. Yes now, as una know, today na Sunday. Yul Edochie YouTube online program wey e dey hold from 5 p.m. to 6 p.m. every Sunday for im ministry, True Salvation Ministry. Na e say Judy Austin go be co-host today o. Judy Austin go join am for the program. And really, guys, with shame and disgrace, na dem come on live today. Dem come online live, live and direct. Dem dey for YouTube channel. Judy Austin dey preach. Judy Austin now dey jealously dey attack May Edochie. Guys, if una see Yul Edochie comment section on YouTube live, ah God, Yul made the biggest mistake. Yul has just made the biggest mistake by bringing Judy Austin to his online church program. By bringing Judy Austin to his live stream. Judy Austin don destroy herself more again by jealously attacking May Edochie, that woman wey don dey do her own dey go. That woman wey don face front, ahead, ahead, forward ever, backward never. Na im Judy Austin come dey use indirectly dey talk to for Yul Edochie online program. You say you dey preach o. You say you are a Mommy G.O. as wife of the general overseer. You are a Mommy G.O. You come now, come dey use indirectly take dey talk to May Edochie. Like, you just want, it's so obvious that people actually knew you were referring to May Edochie, Judy Austin Zukwanike. Even Yul Edochie sef come even tire. This man put hand for head. Like, he's so confused. He don't even know how to tell Judy Austin to stop. Because Judy Austin wan come still ruin this im new business for am. From all the things wey dem dey do for life, there can be police, you fit open charity organization, you fit open foundation, you fit be policeman, you fit go into engineer, you fit be mechanic. You no see anything, come choose. You come say na pastor. Out of everything that Yul Edochie can become, Judy Austin now still carry herself come Yul Edochie live stream. Wan come still spoil the ministry. Ministry wey the foundation still dey shake, no members. Even when Yul dey live just now, na 82 people na im dey watch you. Just imagine a big celebrity. A big celebrity, when other celebrities go dey live, whether on YouTube or Instagram, fans go pack come, you go dey see thousands of people watching. Na later dem come dey reduce. But Yul Edochie own, people no even reach 100 people for im live today. Because all of them dey vex for Judy Austin. My people, e don set. Yul was so tired. Like, Yul became so angry. He was so nervous. He no know how e wan take tell Judy Austin say make she change the topic or make she go to her, make she be like say she shift from wetin she dey talk. Because people come dey comot from Yul Edochie lives. People were now angry, dropping insult on their online live stream. Dem dey drop insult, dey insult Judy Austin. Say, Yul, you just make the biggest mistake by bringing Judy Austin to your live stream. My people, e don set again o. Before I go tell una wetin Judy Austin talk, make I first of all throway salute to all my returning subscribers, my responsible supporters. God go bless all of una. I don't take your love and support for granted. Know this and know peace. God bless you all abundantly for your constant love and support. And for those of una wey just dey come across my video, my channel for the first time, this na Bazzy News. Abeg, do me a favor by smashing on the subscribe button and make you also remember to put up the post notification bell so that anytime I drop any latest news like this, you will get notified and you'll be among the first people to watch. My people, na so e take happen o. Yul Edochie and Judy Austin dey for live stream. Dem dey for their online service every Sunday through Salvation Ministry online program wey dem dey hold. Na im Judy Austin begin preach o. Say, "You started before me. You are excelling before me. You are progressing before me. Everybody is clapping for you. That you have a grace, extraordinary grace, doesn't mean you will end well before me. Doesn't mean you will get there before me. Anything can change. I might be delayed. It might take my own 3, 4 years. And you, you are just progressing, you are excelling, and you think that you have arrived. Unfortunately, when God begin to do my own for me, your own will now be delayed, and I will get there before you." Judy Austin, May Edochie owe you, make you no excel? May Edochie tell you say she will get there before you? Like, why are you so concerned about May Edochie progress? People are clapping for you today doesn't mean that you are going to arrive there before me. Everybody destiny is different. Your own today, my own fit be tomorrow. So suffer, enjoy the grace. Suffer, enjoy the applaud. Suffer, dey enjoy how people celebrate you, because tomorrow when your downfall come, nobody will be there for you. Like, seriously? Judy, are you preaching? Right on, Mommy Gio. Are you preaching? So you are praying for someone else that is excelling now, that is progressing in his or her craft, like doing well in whatever she's doing. You are praying for that person. Make that person downfall come, so that you go come pass that person tomorrow. Say make the person suffer, dey enjoy all the applause from people, how people dey praise her. Make she suffer, dey enjoy how people dey celebrate her today, because someone she left behind might come to overtake her tomorrow. Hey, Judy Austin, it's obvious you dey jealous May Edochie. It's obvious, like, you cannot just move on with your life. It's obvious you are pained with May Edochie victory. It's obvious. May Edochie progress, eh? Hey God, e dey teach Judy Austin lesson. Yeah, like, she's threatened with May Edochie's progress. Wetin now? Is this the topic of today? Wetin Yul Edochie dey preach different from opportunity wey e give you, make you just still contribute put? You just change the topic. You just change the topic because you know say you are a failure. Yes, nothing good come out from you, Judy Austin. What have you not ventured into? You don carry Yul Edochie enter politics. Politics now don backfire. E return back to Enugu. Una do Osimili Global Limited. Today, we no see any of una property wey una sell. The only the one wey una be even still claim say una sell. Last, last, dem still expose una say no be una sell am. Dem be wan even sue una for theft. So, Judy Austin, tell me, can't you just leave May Edochie alone? That woman no fit fall again o. E get where person dey reach. May Edochie is beyond that stage of downfall, because she get love, genuine love from people. The supporters she have, people that are supporting her, the love is genuine from them. Who no go love May Edochie? Just tell me who won't love that woman. Beauty with brain, a virtuous woman, a calm woman, that's a God-fearing woman, a true definition of a God-fearing woman. Tell me who no go like her. Judy Austin, the earlier you know this, the better for you. Focus on yourself. Focus on yourself, how to work on yourself, and leave May Edochie alone. No go ruin Yul Edochie ministry wey e still carry, though we know say no be God call am, because this one now dey do pastor, Daddy G.O., True Salvation Ministry. His wife is there fighting for divorce. His children are there disowning him already, removing his name from all their social media platform. E dey with you for online, dey preach with another man stolen wife. He impregnated another woman out of wedlock without the consent of his wife. Wetin you wan preach to people wey people go hear? Wetin Yul Edochie wan preach? Who wan listen to Yul Edochie wey never fit hold him house? He can't even run his home. He doesn't have a united home. Na him wan come preach to people. Yul Edochie know say this thing wey e just start now, na just gra gra, initial gra gra. Give am 2-3 months now. This online ministry wey e dey do, e no go still fit continue am because everybody dey see am say he's just making joke of himself. Yes, Yul Edochie is just making joke of this thing called Christianity. Like, you cannot mock God o. Don't make this Christianity look like a joke. You cannot finish what he started. So that one we don't even fair know. After all, it's not his first thing he started that he didn't end up. He didn't end up well with. So Judy Austin attacking May Edochie indirectly, telling us that it's not how you started, that's how you will end. Today now, there are a lot of people out there on social media. People are celebrating their wins. People are celebrating them. They think they have arrived. They think all is well with them. They should know this, that someone that is delayed, someone that is delayed doesn't mean that is denied. That person can even get there before you that the world already know. Hey, Judy Austin. I don't even know how to put it in words. Like, Judy Austin just dey mara for mouth for inside Yul Edochie YouTube online program wey e dey hold. Like, Yul was so tired. Yul, you can see the body language in Yul Edochie. She's trying to tell Judy Austin to please stop this topic because definitely bloggers na here they go come still talk wetin they hear for inside their preaching today. Yul is talking about forgiveness, how to forgive, free your mind from hate, free your mind from grudges, learn to forgive, because we know say this one na forgiveness he want from May Edochie. Judy Austin dey divert the topic. Dey divert the topic, say today you might be celebrating, tomorrow you might be crying. Judy Austin, leave May o. May don go far pass you. There is no way you can meet that woman at all. We know say life, anything can happen, but May Edochie don go far pass where you even come meet am. Talk less say you dey pray make her downfall just happen today, today, which cannot, because that woman, she's intelligent. Yes, where her intelligence will take her to, because you are illiterate, you can't even compete with her. Can't you see that she's already a international body? She's an international property already, ambassador of peace. May Edochie don go far pass you well well, Judy Austin, wey you come dey use her now take dey make reference for your online preaching. You are just making fool of yourself. You are making mockery of yourself. You are just trying to tell us that truly you are a failure. You are a failure, and that is who you are, my people. No be small thing for inside Yul Edochie live program o. Make I go there, go listen again. I will bring update for una because nobody even dey there dey watch them. Make una stay tuned, my people. This na Baz News. God bless you massively. Hit on the follow button. And the least you can do to support me is help me share my video. To all my returning subscribers, I don't take your love and support for granted. God bless you all. Hit on the subscribe button. And guys, always remember to put up the post notification bell. No be small thing. Yul was so confused, like how Judy Austin literally came to fool herself on his program today. Like, Yul Edochie is not happy with Judy Austin. Now, see, and that's why they use her, they touch head. If they use her, they talk to Judy Austin. Judy, everybody just dey insult Judy for the comments, the live stream comments. Everybody dey insult Judy Austin. Your husband dey preach another thing. You dey preach another thing, oh madam. Mommy Jiho, is that how it is? You no dey see how Pastor Jerry Eze dey do am. The day when Mommy Eno go dey online, you no dey see how they dey do their thing. Your husband dey talk another one, you dey talk be opposite. My people, Judy Austin say she wan be Mommy G.O. Make una see Mommy G.O. Husband snatcher, homebreaker, devil's incarnate, devil's advocate. Make una see who wan preach for una. God, nothing wey person no go see for Obasanjo internet space. Anyway, guys, I will see you all on my next upload.